Hello guys, welcome back to my channel. Today I'm gonna unbox an iPad Air 3 with you guys. Go, go, go.
First of all， 首先 ，and then， 然后 ，now， 现在 ，next， 接着 ，lastly， 最后。Alright, that's all for today. This is my first unboxing video. I hope you like it. And also please like and subscribe to my channel. Also press the bell icon to get new video updates. Thanks for watching and I'll see you next time. Bye! 因为我刚好一端，应该没有人看好。现在怎么样？阳光是快要了。哎，阳光好像不好，你要过来一点，是不是？哎，对，这样子，然后你眼睛入镜了。因为盖的角度是这样啊。嗨，没有，应该不是这样子，应该是要再调一点。对的，然后这样子一点，多一点点。OK， 我要开始了。对呀，我就是一个麻溜的猴子，哎，不是，猴子的屁股。这哇，这是好像烫伤了。OK， 我们现在要开箱我们的 Apple Pencil。OK， 这是一个 Apple Pencil。等下这很乱。哇哦！这是价值1支笔，下一秒掉地上了。完全没有好好介绍，太开心了。这是我们的1支笔，谢谢大家收看。毛笔。疯了！你知道那这就是它的那个 tip， 特别之处，它的 tip， 然后这是可以连接去那个 charger 的，可以充，然后这就是它的说明本。像上次那样 ，OK， thanks， 谢谢大家收看，欢迎订阅，还有喜欢分享。第三 ，OK， OK， 好了，感谢大家。